tam mam imigrantów na dachu. Czego tam stukasz? Przejedziesz się teraz. Przejedziesz się, poczekaj, ja cię wywiozę ku białych niedźwiedzi. Tutaj jeden drogę zajeżdża. Kurwa, co oni drogę mają, ile na godzinę nie wjeżdżać? Skręt następną ulicę w lewo. Skręt następną ulicę w lewo.
się do skrętu w prawo za 1 kilometr. Za 300 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo. Przejedź 2,6 kilometrów. Za 1 kilometr wjedź na rondo i skręć w 3. ulicę w prawo. Za 300 metrów wjedź na rondo i skręć w 3. ulicę w prawo. Wjedź na rondo i skręć w 3. ulicę w prawo. Przejedź 2,2 kilometry.
Przygotuj się do skrętu łagodnie w prawo za 1 kilometr. Za 300 metrów skręć łagodnie w prawo. Za 100 metrów skręć łagodnie w prawo. Za 160 metrów punkt poboru opłat. Punkt poboru opłat. Skręć łagodnie w prawo. Przejedź 93 km. Bright flashing